Naaiv yaac mv deix naaiv yie ganh benx daaih, mv baac nduov liangv gau, liuz nor yie hietv jienv naaiv bun mangc hnangv. Liuz nor mbuo aengx mangc dieh taux mingh gaax dieh kang. Liuz ih hnoi mbuo oix hoqc taux Tin-Hungh zeix mbuo daaih oix yaac zuqc lorz nyanc lorz hopv yiem baamh gen mbuo qiemx zuqc nyanc qiemx zuqc hopv nyei. Liuz maiv dungx nzauh faanh kuonx hnyouv yiem seix zaangc nyei sic. Jangx ninh mbuo baaux nzung gorngv daaih kuh muangx gau, nzung yaac se haih gorngv duqv kuh muangx gau. Yie dongh ninh mbuo baaux wuov diuh norqc dorn ndaix faaux ndaix njiec wuov diuh yaac kuh muangx gau, aengx caux dongh wuov yie la'kuqv liemh zeih la'kuqv janx nyei mi'aqv, jaa jangx nyei. Norqc dorn nyei wuov longc mv baac Tin-Hungh ziux goux jienv nyei. Mbuo yaac wuov maiv zuqc nzauh, Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo nyei oc. Mbuo ceng mbuo Tin-Hungh oc. Tin-Hungh oix ziux goux jienv mbuo baengh orn nyei jiex, baengh orn nyei mingh, weic zuqc ninh zeix mbuo daaih naaic ninh oix mbuo ceng ninh. Ninh ginv mbuo daaih oix mbuo ceng ninh. Liuz oix mbuo ceng ninh, oix mbuo buoqc zaangc ninh. Liuz mbuo ninh cingx daaih ziux goux jienv mbuo, mv bun mbuo ngorc, bun mbuo nqaatv. Liuz mv baac mbuo baamh mienh naaiv mbuo nzauh haic, mv deix nyanc hopv nyei jauv mbuo nzauh gau daaih. Mbuo cuotv seix daaih nzauh faix nyei naaic mbuo mv nzauh haaix nyungc, haaix nyungc yaac mv zuqc nzauh. จนกว่า meih longc jienv auv maaih fu'jueiv daaih, wuov nzunc hnoi meih nzauh mi'aqv wuov douc. Maaih deix naaiv corc mv gaengh nzauh, maaih deix naaiv nzauh mi'aqv. Yie ganh naaiv daaih duqv i dauh fu'jueiv liuz cingx daaih nzauh mi'aqv. Nzauh jienv mi'aqv liuz hnangv nor haih zoux duqv nyanc, zoux duqv hopv, hnangv nor haih yungz mbuo ganh nyei wuov hmuangv doic, haih ziux goux mbuo ganh nyei hmuangv doic. Nzauh haic. Mv baac aengx maaih nyei gorx mbuo, maaih nyei die mbuo, nyei maa mbuo, ninh mbuo tengx jienv liuz, liuz dorh jienv fu'jueiv nyei gorx mbuo dorh jienv zoux liangx zoux ndeic, tengx jienv haiz wuov, haiz nzauh mv baac ganh nyungc deix nyei. Liuz yaac mv bun jaa, juangc jienv yiem, juangc jienv yiem, yiem taux daaih naaiv deic-bung se daaih bun jaa daaih caux nyei gorx mbuo naaic. Liuz maaih hnyouv ninh mbuo ziux goux jienv nyei. Zoux liangx-ndeic nor, daaih juangc jienv zoux taux, zoux taux yie mbuo daaih naaiv wuov hnyangx aqv, nzengc jeiv bun nqoi ganh zoux hnangv. Jiex mingh wuov deix daaih juangc nzengc mi'aqv. Juangc jienv daaih yiem. Laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo, mbuo zuqc nzauh nyanc hopv, zuqc nzauh lui-houx. Baac mbuo mangc gaax Ging-Sou oc, mbuo yiem seix zaangc naaiv mbuo daaih zuqc nzauh m'deix jauv nyei mv baac, baac mbuo kaux Tin-Hungh daaih nor mbuo haiz ganh nyungc camv nyei, mv zuqc nzauh taux naaic, gengh haiz kuh yiem camv nyei. Gorngv mbuo hnangv Ging-Sou ninh maaih joux gorngv taux yiem lungh ndiev nyei mienh, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh wuov nzauh jiex nyanc hopv, nzauh jiex lui-houx, nzauh dorh m'deix jauv daaih kuonx hnyouv. Baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mbuo hiuv duqv buatc norqc dorn, buatc lomc zaangc nyei ga'naaiv oc, zungv Tin-Hungh goux jienv nyei. Nor mbuo mangc deix Ging-Sou mangc gaax oc. Liuz naaiv yaac gu'nguaaic ninh yaac gorngv, maiv dungx kuonx hnyouv seix zaangc nyei jauv oc. Jangx ninh mbuo baaux nzung yaac gorngv nzengc, gengh kuh muangx gau nzung. Ninh mbuo lorz duqv baaux nzung mienh lorz duqv nzung kuh muangx gau, puix jienv laengz zingh haic Tin-Hungh tengx jienv ninh mbuo maaih qaqv. Tov Tin-Hungh aengx tipv cong-mengh bun ninh mbuo. Mbuo mangc deix, mangc gaax yiem Lugaa 12 zaang 22, 23 yiemc oc. Yesu aengx mbuox ninh nyei sai-gorx, Hnangv naaic, yie mbuox meih mbuo, maiv dungx weic yungz maengc nyei nyanc hopv kuonx hnyouv, yaac maiv dungx weic sin zaangc nyei lui-houx kuonx hnyouv. 23, Maengc gauh jaaix jiex nyanc hopv, sin zaangc yaac gauh jaaix jiex lui-houx. Hnangv nor mbuo daux gaux oc, tov Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh jienv mbuo hoqc deix Ging-Sou. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv. Ziouv aac, Ziouv ziux goux jienv yie mbuo baengh orn nyei aengx taux ih hnoi bun yie mbuo aengx duqv gapv zunv yiem naaiv fu-sux ceng Ziouv. Laengz zingh haic Ziouv nyei en, tengx jienv baaux nzung nyei guanh, tengx ninh mbuo maaih cong-mengh nyei, tengx qaqv tengx za'eix zoix tipv bun ninh mbuo, bun ninh mbuo aengx maaih qaqv nyei hoqc baaux nzung ceng Ziouv. Yie mbuo a'hneiv haic ih hnoi yie mbuo aengx duqv gapv zunv yiem naaiv ceng Ziouv. Yie yaac oix yiem jienv Ziouv nyei nza'hmien gorngv taux deix weic Ging-Sou, weic nyanc hopv nyei jauv, nzauh yiem yie mbuo seix zaangc nyei jauv, yie mbuo baamh mienh gengh nzauh haic nyei. Mv baac yie mbuo sienx kaux Ziouv, yie mbuo maaih Ziouv ziux goux. Tov Ziouv bun Singx Lingh dorh jienv yie, aengx dorh jienv yietc zungv bieqc yiem dauh dauh nyei hnyouv porv mengh bun ninh mbuo duqv mengh baeqc duqv hiuv taux, maiv zuqc nzauh taux nyanc hopv kuonx hnyouv, nzauh taux yie mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv, nzauh taux yie mbuo nyei maengc lingh wuonh nyei jauv hnangv. Tov Zaangc Diex bun Singx Lingh dorh oc. Laengz zingh haic, daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Liuz nor mbuo mangc gaax oc. Mbuo yiem baamh gen naaiv gengh hnangv jeng gorngv nor, mbuo cuotv seix daaih naaiv faix mv zuqc nzauh, mbuo hlo daaih nor mbuo nzauh jienv mi'aqv. Nzauh nyanc hopv haaix nyungc yaac nzauh kouv gau. Mv baac mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih nor haiz gengh haiz bungx duqv hnyouv camv nyei, maiv zuqc nzauh camv. Yesu mbuox ninh sai-gorx mbuo, mbuo mv zuqc wuov weic yungz maengc nyei nyanc hopv nzauh camv kuonx hnyouv. Lui-houx yaac maiv zuqc nzauh camv, maiv zuqc kuonx hnyouv. Lui-houx mbuo nyei sin gauh jaaix jiex lui-houx, mbuo nyei maengc gauh jaaix jiex nyanc hopv. Cingx daaih ninh mbuox taux ninh nyei sai-gorx, mbuo oix zuqc hiuv duqv taux mbuo nyei lingh wuonh, mbuo zuqc lorz nyanc hopv yungz mbuo nyei lingh wuonh. Lingh wuonh nyei nyanc hopv yiem haaix, haaix nyungc? Tin-Hungh nyei Ging-Sou, Tin-Hungh nyei leiz-latc, Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv. Meih mbuo mangc deix Ging-Sou ga'ndiev naaiv, mbuo ganh mangc oc. Mbuo deix naaic wuov, mbuo mienh nyei liuz yangh wuov deix Janx nyei, liuz mbuo ganh mangc liuz, i fiv daaih hei jienv wuov maaih deix yiem naaiv gu'nyuoz, maaih deix mv yiem. Liuz mbuo ganh zaah mangc oc. Weic zuqc maaih ziex nyungc tengx jienv mbuo naaic yie mv haih gorngv nzengc deix oc. Maaih deix Ging-Sou yaac mbuox taux mbuo, mbuox mbuo mv duqv nzauh njang hnoi nyanc hopv, ih hnoi nzauh ih hnoi nyei buonc naaic gaux aqv. Mbuo mv zuqc nzauh njang hnoi nyei, njang hnoi maanc nzauh njang hnoi nyei buonc hnangv. Liuz mbuox taux mbuo hnangv naaic nor, mbuo yaac oix zuqc ei jienv ninh. A'jang ninh mbuo jiex mingh nauz yaac doqc Ging-Sou yaac mbuox taux gorngv taux mbuo yiem seix zaangc nyei jauv mbuo oix zuqc faix fim, oix zuqc longc nzengc hnyouv, zuqc longc nzengc mbuo nyei qaqv lorz Tin-Hungh. Yaac gorngv taux mbuox mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei lorz Tin-Hungh, oix zuqc jienh, oix zuqc maiv dungx lueic lorz Tin-Hungh nyei jauv. Gorngv mbuo naaic wuov yaac gorngv taux mbuo hoqc doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc nor, mbuo haaix zanc hoqc lorz qangx doqc Ging-Sou, mbuo yietv maaih ziangh hoc naaic bun mbuo lueic, bun mbuo mv oix doqc, yietv doqc sou nor kaux lueic aqv, mbuo kaux lueic m'zing nyueiz oc. Mbuo zuqc borngz taux hingh, borngz taux hingh naaic dauh lueic naaic dauh mienv, naaic norm dauh aapv eix. Mbuo zuqc borngz taux hingh. Mbuo borngz mv hingh nor, mbuo doqc dangh mbuo m'zing nyueiz za'naaic bueix njormh mi'aqv fai mingh saau dieh dorngx mi'aqv hnangv naaic. Hnangv naaic mbuo zuqc borngz taux hingh norm dorngx. Liuz jiex mingh nor, mbuo cingx daaih wuov hingh aqv, bun Ziouv gunv jienv mbuo, bun Ziouv dorh mbuo, bun Ziouv liuc leiz goux mbuo oc. Liuz nor cingx daaih mbuo cingx daaih wuov maiv zuqc nzauh haaix nyungc. Mbuo aengx mangc jienv mingh oc. Yie gorngv diqv dien hnangv, mv gorngv camv. Liuz mv baac yie zoux daaih nangv nor, mv baac gorngv zuqc ndaauv dien mv bei. Mangc gaax, jang ninh mbuo gorngv taux norqc nyei jauv, mbuo mangc gaax norqc aqv, maiv zuangx yaac maiv siou. Lomc zaangc nyei hieh zoih nyungc-nyungc naaic, Tin-Hungh zeix ziangx daaih. Tin-Hungh yungz jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih nyanc maaih hopv nyei. Mv baac mbuo baamh mienh weic haaix nyungc zuqc nzauh? Mbuo baamh mienh zoux haaix nyungc zuqc nzauh deix nyanc hopv? Ga'ndiev yie fiev jienv wuov nzaangc mbuov nyei siqv nyei wuov oc. Ninh heuc, mbuo heuc naaic yie ganh gorngv oc, mv zeiz yiem Ging-Sou naaic yie ganh gorngv daaih. Mouz dauh mienh oix zuqc jienh. cingx maiv ngorc. Weic zuqc mbuo hlo daaih mbuo haih zoux gong nor, mbuo zuqc zoux nyanc, lorz nyanc lorz hopv, mbuo zuqc zoux gong, zoux liangx zoux ndeic, mbuo se haih duqv nyanc duqv hopv. Gorngv mbuo mv zoux, mbuo mv jienh nor, mbuo daaih mv haih duqv nyanc aqv. Mbuo lueic nor, mbuo bueix jiouh ndiev yiem naaiv deic-bung. Mbuo deic-bung naaic, maiv gorngv bueix jiouh ndiev lorqc, mv hiuv duqv jiex haaix ndau, mv hiuv aqv. Dauh dauh mienh yaac zuqc zoux, zoux liangx zoux ndeic, zoux kouv haic. Yie mbuo naaiv yie za'gengh zoux kouv haic nyei. Yie faix nyei ziangh hoc nyei die mbuo daaih dorh jienv mingh zoux aqv. Zoux yie mbuo biaux taux korng Janx-Taiv deic, Mae Janv wuov, yie mbuo mingh zuangx maengc maaic nyie, gu'maeqc gengh se gengh kouv sutv nyei se. Haaix dorh jang gorngv ziangh auv nzuonx daaih hnangv, yaac zuqc longc deix mengh dauh. Zuqc longc deix mengh dauh daaih. Nyie maengc naaic gengh se mv zeiz siou, mbuox maengc naaic gu'sortc mbuox hlo gorngv daaih zong ziec daaih lunh jorng daaih. Daaih yie naaic lov ndoqc dorn hnangv oc. Nyie jienv maengc naaic, nyie jienv mbuoqc naaic kungx buatc ga'ndiev zaux yangh jauv diqv dien hnangv, naaic mv buatc nzengc mi'aqv. Daaih nyie naaic yiem jiex daaih nyie njiec ndiev naaic yietv njangx nor daaih daic mi'aqv, yietv ndortv ndiev nor daic mi'aqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv nyei, nyie kouv jiex nyie, maengc naaic nyie henv jiex yie mbuo norm laangz maaih yie mbuo i dauh hnangv. Maaih dauh wuov dauh aengx gauh hlo yie, gauh hlang yie. Liuz dauh naaic daaih henv haic, dauh naaic wuov deix maaih ziex dauh gauh hlo gauh hlang, mv baac nyie mv duqv. Yie caux ninh nyie duqv gauh henv deix, gauh camv deix. Maengc naaic, wuov mbiauh naaic daaih zong ziec nzengc naaic, daaih nyie jienv corc henv nyei oc. Naaic wuov mbiauh naaic, maengc nor gengh zuqc gengh maanc maanc mingh hnangv, se nor ndorpc nor daaih maengc aqv daaih, njiec jiex nor daaih juiv daaih. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo, bun mbuo, bun yie maiv zuqc nzauh nyanc hopv. Yiem naaic yietv biaux cuotv korng laan liuz, ziangh hnoi yie mbuo zoux kouv nyei, mv baac mv zuqc ndongc wuov kouv aqv. Mv zuqc nyie ga'naaiv, mv zuqc kouv. Wuov norm ziangh hoc naaic gengh kouv haic oc. Nyie ga'naaiv naaic gengh njiec ndiev korng laan mingh zoux aqv, hungh hec aqv. Nzunc naaiv zoux liangx zoux ndeic hungh hec, zaqv liangx yaac hungh hec nyei. Mv baac maaih hnyangx nor kouv gau, zaqv liangx, zaqv ndeic zoux ndeic jangv gau, cing-mborqc ziangh zueih daaih, beu jienv yaac kouv gau, mv baac daaih zuqc mingh zuangx maeqc, kekv jienv mingh zuangx maeqc. Zuangx nzengc buo tov maeqc nyim, buo tov maeqc nyim naaic gengh jangv haic, mv zeiz sic. Taux maeqc cuotv faanh nyie dorngc siqv nzengc nzueic gau, a'hneiv gau, laengz zingh Tin-Hungh yaac duqv wuov nyanc duqv hopv aqv. Liuz maeqc nyie nzoih dorngc siqv, maeqc dorngc naaic cuotv maeqc nyungc siqv nzengc nzueic gau, maeqc faanh cuotv nzueic gau. I norm buo norm อาทิตย์ hnangv, nqaai nzengc mv duqv mbiungc. Ziang naaic nqaai nzengc, ziang naaic ziang nzong daaih haaix dauh yaac, haaix dauh nyei yaac nqaai nzengc, waaic nzengc. Yie mbuo naaic zuangx buo tov maeqc nyim naaic siou duqv buo mbuoqc maeqc norm hnangv. Ziang nzong ndeic maiv nzengc siou duqv buo mbuoqc maeqc norm hnangv. Hnyangx yaac ngorc hnaangx aqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun nyei die, nyei die daamv hlo nyei. Yie mbuo fu'jueiv zoux ndeic zoux mv duqv nyanc, mv baac ninh daamv hlo nyei mingh gan wuov nyei domh nauc cing mbuo mingh gaav hmeiv nyanc. Gorngv mv duqv heuc domh nauc mbuo zuqc tengx hnangv. Domh nauc mbuo mv gamh nziex, daaih bun ziex mbuoqc hmeiv nyei daaih bun yie mbuo gaav, bun yie mbuo nyanc yietc hnyangx nyanc dorng dieh hnyangx se daaih zoux duqv daaih liuz se jauv sung nzengc ninh mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo nzauh nyei jauv naaic, mbuo mv sienx kaux longx nyei jauv nor mbuo gengh nzauh haic nyei. Mv baac mbuo yietv sienx kaux mbuo doqc Ging-Sou liuz nor mbuo mv nangc nzauh, mbuo bungx ndortv mbuo nzauh nyei jauv. Mbuo mangc gaax Ging-Sou oc. Hnangv mangc gaax, Noyaa, ninh mbuo maiv zuangx yaac maiv siou. Ninh mbuo maiv maaih mbaatc yaac maiv maaih lamz, mv baac Tin-Hungh uix ninh mbuo. Meih mbuo zungv gauh jaaix jiex norqc. Mangc gaax, mbuo mv zuqc nzauh. Jangx ninh mbuo baaux nzung yaac gorngv jienv norqc ndaix faaux ndaix njiec, Tin-Hungh ziux goux jienv ninh mbuo. Liuz mbuo gauh jaaix deix norqc, liuz Tin-Hungh oix ziux goux mbuo. Faanh jienh hnangv, jienh duqv nyanc duqv hopv aqv. Mv jienh nor maiv haih duqv nyanc duqv hopv, maiv haih ngorc hnaangx. Mbuo jienh nor Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo zoux duqv zoqc nyei Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo duqv camv, duqv gaux nyanc gaux hopv nyei. Ging-Sou yaac jiuv oc, mbuo ganh mangc. Liuz aac, lueic nyei jauv nor, gengh maiv haih zoux mv cuotv hnyouv. Mbuo mienh naaiv yiem seix zaangc haaix dauh lueic naaiv daaih maiv haih duqv nyanc duqv hopv. Jomc nyei jauv nor, yiem maengc nyei, yiem maengc nyei. Liuz hnangv yie naaiv, yie naaiv jomc, yie daaih zoux ndongc haaix kouv yie yaac zoux nyei, mv baac yie yaac lueic deix daaih cingx daaih wuov longc nyaanh yaac duqv mbu'ziex longc mbu'ziex, daaih maiv gaux longc. Zoux daaih benx gau, zoux daaih yie cuotv naaiv mingh nor zoux benx gau daaih maaih nyaanh mbu'ziex daaih longc nzengc mi'aqv. Daaih mv gaux nzuonx daaih nor daaih maaic gong daaih jauv, maaic gong kouv nyei jauv. Cuotv mingh longc credit card nzuonx daaih jauv aqv, kouv gau. Longc mengh dauh jomc nor yie jomc nyei, mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh, yietc hnoi maaih yietc hnoi nyei gaux nyanc nyei, gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Se gorngv mv maaih Tin-Hungh nor, yie mv haih yiem taux ih zanc, yie naaiv daic mingh lauh aqv. Yie yaac laengz zingh Tin-Hungh njoux maengc, yaac lui-houx yaac maaih zuqv nyei, biauv yaac maaih yiem nyei, laengz zingh Tin-Hungh jomc gau, mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun maaih dorngx yiem nyei, yaac laengz zingh haic aqv. Liuz nor, lueic nyei jauv nor cin-maanc duqv lueic. Mv gunv haaix nyungc yaac baac, haaix nyungc mienh yaac baac, mouz dauh mienh aeqv, oix zuqc jienh. Jienh nor mv zuqc nzauh. Daaih naaiv deic-bung jienh nor hungh hec gau, nyanc hopv nyei jauv, lui-houx nyei jauv, caux jienv zinh nyaanh nyei jauv. Maaih nyanc maaih hopv, zinh nyaanh yaac maaih siou longx. Yiem mbuo deic-bung kouv hnangv, taux naaiv deic-bung mv kouv. Mv baac yiem mbuo deic-bung yaac baac mbuo wuov oix zuqc longc hnyouv kaux wuonv Tin-Hungh. Gorngv mbuo mv kaux wuonv Tin-Hungh nor, mbuo nzauh nyei. Nyanc hopv lo haaix nyungc-nyungc mbuo nzauh, lui-houx mbuo nzauh. Yie faix nyei ziangh hoc naaic yietc hnyangx duqv yiemc lui-houx hnangv. Duqv yiemc hnangv. Maaih yiemc naaic ninh mbuo lunh daaih bun mbuo jiex zipv, maaih jiex hnyangx nyei ziangh hoc mbuo zuqv jienv mingh sai liangx mienh wuov, dongh naaic yietc hnyangx maaih yiemc hnangv. Liuz zuqv lui-houx zoux gong naaic yietc yiemc hnangv. Zuqv nzuonx daaih zuqv maaih deix buo biei hnoi biaa hnoi nzuonx daaih, cingx daaih nzox muonc nzox daaih laangc jienv dingc norm, nqaai deix mv nqaai deix aengx zorqv zuqv jienv mingh zoux mi'aqv. Kouv nyei, mv baac laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv dorh jienv daaih, daaih gau zinh naaic wuov duqv buatc lorz buatc Tin-Hungh daaih, laengz zingh Tin-Hungh. Ziex nzunc nyei maengc mingh mi'aqv, mv baac Tin-Hungh dorh nzuonx daaih, Tin-Hungh goux jienv. Laengz zingh camv orqc. Liuz nor Tin-Hungh yaac ziux goux nyei. Mbuo aengx mangc jienv mingh mangc gaax. Laaix kuonx hnyouv haih borqv duqv maengc ndaauv deix. Naaiv Ging-Sou gorngv oc. Ging-Sou hemx taux mbuo, bun mbuo zuqc bieqc hnyouv taux. Ging-Sou gorngv taux mbuo, mbuo nzauh kouv gau, haaix nyungc yaac nzauh gau naaic, haih borqv duqv mbuo maengc nyei fai? Mv haih borqv mv duqv orqc. Haaix nyungc yaac borqv mv duqv, mv haih tengx mbuo haaix nyungc. Mbuo zuqc hnamv taux, mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo zuqc hnamv kaux lorz taux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo hnangv. Gorngv mbuo mv kaux Tin-Hungh nor, mbuo maiv haih henv, maiv haih mingh haaix. Mbuo mangc deix Ging-Sou oc. 12 zaang 25, 26 yiemc. Meih mbuo haaix dauh maaih kuonx hnyouv haih borqv duqv maengc ndaauv deix? Ndongc naaic faix nyei sic meih mbuo zungv maiv haih zoux. Meih mbuo corc kuonx hnyouv da'nyeic nyungc zoux haaix nyungc? Mangc gaax, faix-fiuv nyei sic, nyanc hopv nyei jauv, lui-houx nyei jauv naaic faix-fiuv nyei, yietc zungv naaic faix-fiuv nyei. Mv baac mbuo nzauh gau, gengh se nzauh gau, lorz mv duqv nyanc, lorz mv duqv hopv, nzauh gau, liuz dorh daaih kuonx hnyouv, kuonx jienv hnyouv. Yie heuc mbuo mv zuqc nzauh yaac mv haih borqv mbuo nyei maengc nyungc-nyungc naaic tengx jienv mbuo. Mbuo kaux wuonv Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc sic haaix nyungc mbuo yaac maiv haih orqc, maiv haih zoux haaix nyungc, mv baac mbuo kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh haih tengx mbuo, haih borqv mbuo nyei maengc, haih tengx mbuo douc mbuo nyei maengc, haih njoux mbuo nduqc dauh hnangv. Hnangv naaic ninh cingx daaih weic mbuo baamh mienh cingx daaih bun Yesu njiec taux baamh gen weic mbuo, daic weic mbuo. Hnangv naaic mbuo sienx kaux ninh nyei mienh mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei hnyouv lorz Tin-Hungh. A'jang ninh mbuo yaac gorngv taux nyei, mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh, mv sienx wuonv, mbuo mv haih mingh mv taux haaix. Mv baac yie aengx gorngv diqv dien naaiv dangh taux wuov ganh norm dorngx nor, nziex la'kuqv mingh ih zanc yie jangx duqv. Mbuo yiem baamh gen naaiv nyungc-nyungc mbuo nzauh kouv, nzauh kouv nzauh haic, mv baac aengx maaih nyungc maiv nzauh, maiv nzauh yaac aqc. Njien-youh gau, yietc hnoi lorz duqv yietc hnoi nyanc, yaac zinh nyaanh yaac maaih nyanc, lui-houx yaac maaih zuqv, yaac njien-youh gauh nyungc-nyungc naaiv bun mbuo njien-youh nzengc mi'aqv. Bun mbuo njien-youh nzengc yiem baamh gen. Nzueic nyei jauv nyungc-nyungc yaac maaih nzoih zoux bun mbuo hnyouv zenv naaic njien-youh mingh diuh bung nzengc mi'aqv. Mbuo mv lorz Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc naaiv jienv jiex, mbuo nyei lingh wuonh jienv jiex. Mbuo zuqc kaux wuonv Tin-Hungh fei fangv taux, janx ninh mbuo gorngv fei fangv taux. Zien jiex mbuo zuqc fei fangv taux Tin-Hungh nyei leiz-latc. Mbuo zuqc dorh daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh, dorh daaih yungz mbuo nyei maengc. Mbuo cingx daaih biaux duqv ndutv. Fin-saeng yaac gorngv taux mbuo zuqc mingh bieqc mienh benx mienh nyei biauv. Hnangv haaix nor mbuo haaix nor mingh duqv taux, mbuo haaix nor bieqc duqv taux naaic. Beiv taux tin-dorngh naaic, ninh gorngv taux beiv taux tin-dorngh naaic, mbuo aqc duqv haic, mv haih hungh hec taux. Aqc haic nyei cingx daaih mbuo zuqc fei fangv taux naaic. Baamh gen nyei mv deix njien-youh you-nzauh mbuo zuqc guangc nzengc. Mbuo kaux Tin-Hungh, mbuo zuqc nitv fatv Tin-Hungh, cingx daaih ndongc wuov mbuo haih mingh duqv taux mienh benx mienh nyei biauv, butv-zoih mienh nyei biauv. Tin-dorngh naaic butv-zoih mienh nyei biauv. Mbuo cingx daaih haih mingh duqv taux naaic. Se gorngv mbuo mv fei fangv, mbuo mv za'gengh gan longx, mbuo mingh mv taux orqc. Mbuo aengx mangc jienv mingh mangc gaax.